Azul d aḥmayan fell-awen akk, wigi d-ismeḥsisen akk, wigi d-yellan yid-neɣ, azul d ameqqraḥan, azul d aḥmayan. Acḥal yid-neɣ akka? 16, 16 awa drus. 16 drus. Ṣafi, ur nesɛeddi abɛaḍ ifennanen akkagi, bac ad d-nejmeɛ merkulli. 16 drus, drus. Ur nesɛedda yiwen ufennan, qqaren-as Azwaw. Azwaw, ur ẓriɣ ara ma yella deg winat. Usaɛdi. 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 Azwaw, Usaɛdi. 2018. On verra ma yella, ad awen-yeɛǧeb. Yiwen ufennan umi sliɣ zgelli, iɛǧeb-iyi aṭas. Bien sûr, vive la Kabylie. Ya ddin Rebbi. Vive la Kabylie, yerna mliḥ. Mliḥ, mačči kan ciṭuḥ. Azwaw Usaɛdi, 2018, ad waliɣ acu yexdem 2018. Ma yella wacu nezmer ad nesɛeddi deg-s. Azwaw Usaɛdi, mačči d taɣect-agi bɣiɣ. Clip, ad nwali clip-agi-inek. Vas-y, vas-y, vas-y. Azwaw Usaɛdi, nebɣa ad s-nexdem. Tuɣ fell-am, teqqimeḍ-iyi-d di lemnam, la teqqas deg-i ccama, ɣas ɛeddan lesnin. Yeggumma yeḍleq ttexmam, ul-iw mazal yessaram, yiwwas ad nesli axxam, ɣas ddawa tmedlin. Acu i d-yeggran nnig lexyal-im, d usmekti n wussan asmi yezdeɣ wul-im? Acu i d-yeggran nnig lexyal-im, d usmekti n wussan asmi yezdeɣ wul-im? Wis ma d deɛwessu i yellan, d lmektub yesferɣ zzman. D Ṛebbi d aɣ-yedɛan i kul ur neqqim. Wis ma d deɛwessu i yellan, d lmektub yesferɣ zzman. D Ṛebbi d aɣ-yedɛan i kul ur neqqim. lwerd-nni, tin akken i tmennaḍ ad tt-tesɛuḍ yid-i. Amek i das-tsemmaḍ i twerdett-nni, tin akken i tmennaḍ ad tt-tesɛuḍ yid-i? D lawan tasa ad tt-tjerrbeḍ, temẓi-m labud ad tt-tsebleḍ, fell-as kullec ad tɛemdeḍ, ḥedd nniḍen ur yelli. Kemm d yemma-m ur tettxaṣṣaḍ, ma yella d yemma-m i tcubaḍ, yes-sen tesdukleḍ am udem n lemri. D lawan tasa ad tt-tjerrbeḍ, temẓi-m labud ad tt-tsebleḍ, fell-as kullec ad tɛemdeḍ, ḥedd nniḍen ur yelli. Kemm d yemma-m ur tettxaṣṣaḍ, ma yella d yemma-m i tcubaḍ, yes-sen tesdukleḍ am udem n lemri. Mazal ad cnuɣ fell-am, teqqimeḍ-iyi-d di lemnam, la teqqaz deg-i ccama ɣas ɛeddan lesnin. Yeggumma yeḍleq ssexmam, ul-iw mazal yessaram, yiwwas ad nezdi axxam ɣas ddaw tmellin. A wi qqlen d lebraq ad n-yers ar ɣur-m, yeqqim wul yeḥreq s wekmi-win yusem. A wi qqlen d lebraq ad n-yers ar ɣur-m, yeqqim wul yeḥreq s wekmi-win yusem. Ay atma yeṣɛeb lefraq, yeqqim-d ṛṛuḥ di leɛwaq. Ma yeffeɣ mačči d lḥeqq, ma yeqqim ad yendem. Ay atma yeṣɛeb lefraq, yeqqim-d ṛṛuḥ di leɛwaq. Ma yeffeɣ mačči d lḥeqq, ma yeqqim ad yendem. Ay atma yeṣɛeb lefraq, yeqqim-d ṛṛuḥ di leɛwaq. Ma yeffeɣ mačči d lḥeqq, ma yeqqim ad yendem. Ay atma yeṣɛeb lefraq, yeqqim-d ṛṛuḥ di leɛwaq. Ma yeffeɣ mačči d lḥeqq, ma yeqqim ad yendem. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui. Belle chanson, ḥemmleɣ aṭas, j'aime bien, j'adore. J'adore ce style, azul fell-awen akk, leḥbab. Azul fell-awen. Acḥal yid-neɣ akka? 11. Ya ddin Muḥemmed. Ruḥen akk ɣer tmerrukiyin wiyi. Ulac-iten akk. Ur ẓriɣ amek ara ten-id-nerr tura, acu ad nesɛeddi tura. Wacu bɣa les films-nni ixeṣren akkenni, wid ara ten-id-yawin. Maɛlic. Azul fell-awen arkelli. L'Algérie. L'Algérie est le seul pays au monde, est le seul pays au monde où ceux qui s'occupent de la santé du peuple se soignent à l'étranger. L'Algérie. L'Algérie, l'Algérie est le seul pays au monde où ceux qui s'occupent de la santé du peuple se soignent à l'étranger. Oui, oui, l'Algérie. L'Algérie, la langue officielle, C'est l'arabe. L'Algérie, c'est le seul pays au monde où on a officialisé la langue arabe et personne ne parle la langue arabe. Heddren kan la langue arabe. اذهبت إلى المدرسة. Ad k-d-yini tura yiwen, وين جيت يا أحمد؟ S taɛrabt. وين جيت يا أحمد؟ Ulac-it i ddin Ṛebbi taɛrabt wagi. Ah? كنت في المدرسة أقرأ بفعل مضارع، amek i s-qqaren akken tura, فعل، amek i s-qqaren akken la phrase complète tura, verbe, sujet, verbe, complément. Ah? فاعل والمفعول. Anta theddrem akka taɛrabt, iḥreq ddin Ṛebbi deg yemma-twen, ay ixerraṭiwen. A sale race, à la pourriture. L'Algérie, c'est le seul pays i ixedmen la langue officielle, c'est l'arabe, u heddren l'arabe. L'Algérie, c'est le seul pays au monde anda xeddmen la vaisselle di la bibliothèque. Akk ixxamen-nwen iḥreq ddin Ṛebbi-nwen. La bibliothèque txeddem la vaisselle deg-s. Lhergma, učči, aɛebbuḍ. Yenɣa-ken Muḥuc, ah? Heččem, heččet, heččet, ya Ṛebbi d tafellaqt. La bibliothèque. Akk iṣaluyen-nwen akk, a Leqbayel. A Leqbayel. A les Algériens. Tous vos bibliothèques sont pleines de vaisselle. Non, messieurs. La bibliothèque, c'est pour la remplir des livres. Ad tcultiviḍ aqerruy-ik. Mačči d la vaisselle, ad tettwaliḍ apuli, ad tettwaliḍ amcic, ad tettwaliḍ le porno, ad tettwaliḍ, ala, la bibliothèque. L'Algérie, c'est le seul pays au monde anda i xeddmen tiktabin. Daxel ukarṭun. La bibliothèque xeddmen la vaisselle. Les bibelots. Iḥreq ddin Ṛebbi-nwen. Ma kunwi d lɛibad. L'Algérie, c'est le seul pays au monde anda le chauffeur de taxi d netta ara k-yawin anda tebɣiḍ. Netta ara k-yawin anda yebɣa, mačči anda tebɣiḍ keččini. Ansi i k-ttwazin anda ara truḥeḍ. Mačči d kečč a sin, bon, akka, ass-agi, ad d-aliḍ ar ɣur-s, kini, bon, ass-agi, ad k-awiɣ ɣer sbiṭar, ah. Ddin Ṛebbi, acu ad xedmeɣ i sbiṭar, nekkini? Oh! L'Algérie, c'est le seul pays au monde anda la priorité à droite tettili à gauche. D kečč ara s-yinin ɛeddi. L'Algérie, c'est le seul anda, deg ubrid, hein, la droite, la voie de droite roule plus vite que la voie de gauche. Mais c'est pas vrai, ça. La, la, ma bɣa ad telḥuḍ s leɛqel, ruḥ à droite. La voie de droite roule plus vite que la gauche. Ma bɣa ad telḥuḍ rapide, ruḥ à la droite, ma bɣa ad telḥuḍ s leɛqel, ruḥ à la gauche. L'Algérie, c'est le seul pays au monde qui remercie les conducteurs qui nous laissent traverser le passage piéton. Alors, un passage piéton, alors que normalement un chauffeur de taxi, non, de n'importe quelle voiture, yeẓra belli le passage piéton, c'est la priorité aux piétons. Yerna sina, ṣaḥḥit, ah, ṣaḥḥit, monsieur. Merci. Xam iqewqawen. Ḥareq ddin Ṛebbi-nwen. Non, non, non. C'est pas un service. Ur rend ara service. Inɛel ddin Ṛebbi-ines. C'est un passage piéton, ad yeḥbes. Ad yeḥbes yemmi-s n leḥram, il doit s'arrêter. L'Algérie, c'est le seul pays au monde qui remercie le conducteur qui nous laisse traverser le passage piéton. L'Algérie, c'est le seul président qui a un président, c'est le seul pays qui a un président né au Maroc. Yekker di Lmerruk, exilé au Moyen-Orient. L'Algérie, c'est le seul pays i yesɛan un drapeau. Ixdem-it Émilie, d taṛumit, d tameṭṭut n Msali Lḥaǧ. U Iṛumyen-agi colonisin-aɣ depuis 1930. Lagi l'Algérie. I l'Algérie. Yenna, ad temmteḍ, u ad txedmeḍ drapeau n win i k-ikolonizin 100 ans, 100 sna. L'Algérie. Drapeau-agi, normalement, ilaq ad t-kksen akk. Wi, d lɛib fell-awen. Walaɣ tura yiwen uṭeḥḥan uqbayli, c'est un intellectuel zeɛma, ussan-agi di Paris. Yettɛelliq drapeau Algérie. Mačči inek win iḥerq ddin Ṛebbi inek. D taṛumit i t-ifabrikin, d taṛumit i t-ixedmen. Wa taṛumit-agi. Ay ma Iṛumyen-agi nɣan-ak baba-k ahat. Bon, par l'intermédiaire des Arabes, c'est normal. Parce que Aɛrab neɣ Aṛumi kif kif. Ils n'ont rien à voir dans notre pays. L'Algérie, c'est le seul pays, à l'âge de 40 ans, ad k-d-tini yemma-k acu k-yeǧǧan ar tura bac ad d-tkecmeḍ. Meskin, Allah ɣaleb, 40 ans yesɛa ara axxam, 40 ans yezwiǧ ara, 40 ans yezmer ad yeffeɣ deg uxxam, 40 ans teḥkem-it l'Algérie. À l'âge de 40 ans, ad d-ini Ṛebbi-inek, ad k-d-yini baba-k, bla Ṛebbi ma rriɣ-ak tawwurt. Anda truḥeḍ akka armi d tura? 40 ans. 40 sna mazal yemma-k tḥekkem-ik, baba-k iḥekkem-ik. Parce que l'Algérie yebɣan akka. Donc l'Algérie, c'est le seul pays au monde où un homme de 40 ans subit ses conséquences. Voilà. 40 ans, ta mère te commande, ton père te commande. Pourquoi ? L'Algérie yebɣan akka. Parce que 40 ans, normalement, même, mačči 40 ans ara tesɛuḍ axxam. À 18 ans, tu peux sortir, akka s-nxeddmen dagi di Fransa. 18 sna yeffeɣ, efk-as fken axxam. 18 ans. 18 ans, ad s-fken axxam. Ad s-fken axxam. Taqcict 18 ans, tebɣa ara tɛic d imawlan-is, ad s-fken axxam. Ad d-tawi acikur-is neɣ ad d-tawi Rebbi n yemma-s, qu'elle se débrouille. Aqcic 20, 18 ans, c'est bon. Il va se débrouiller. L'Algérie, 40 sna, yemma-k ad k-d-tini acu k-yeǧǧan ar tura. Anda akka teqqimeḍ akka ar tura? Ccmata. Ccmata n lebrur. L'Algérie est le seul pays au monde anda ad truḥeḍ ar umarci ad d-taɣeḍ lebṣel. Ad d-tawiḍ lebṣel, ad k-t-id-iwzen, après, ad s-igzem iferrawen-nni. Ḥerq ddin Ṛebbi-inek. Kkes-as iferrawen, wzen-it-id. L'Algérie, c'est le seul pays au monde ad nettwali annect-agi. Ad lbaṭel ay atmaten. Amek ay d-twezneḍ 4 kilu lebṣel? Ad tekkseḍ iferrawen-is, ad yuɣal kan 2 kilos. Ad xellṣeɣ 4 kilos, nekk wwiɣ-d kan 2 kilos. L'Algérie! Ɛeddan Ṛebbi-inek. L'Algérie, c'est le seul pays au monde anda l'MCA, l'MPA, tesɛa drapeau l'Italie. CRB tesɛa drapeau n Canada. L'USMA tesɛa drapeau du Milan. L'USS tesɛa drapeau Real de Madrid. Ḥusan Day tesɛa drapeau l'Espagne. Ameɛna alkul ḥemmlen Barcelone. C'est malheureux, hein, ad twalim, ad twalim acu iḍerrun di l'Algérie, hein. L'Algérie aussi, tous ceux qui consomment du hashish sont en prison. Mais ceux qui l'importent, ils sont en liberté. Akk widak yettkeyyifen lḥacic, ana di lḥebs. Nɛeddi a Ṛebbi-inek a Murad Swilaḥ-agi. Akk widak yettkeyyifen, ana di lḥebs. Akk wid i d-yettawin ayen, akk wid i d-yettimportin, ana en liberté. Ɛmara Ben Yunes. Ayumes. Ɛmer Lɣul. Ay yif-ik weɣyul. Ccama ur tḥella ara. Wa Ayt Ḥemmuda. Wa ccama wellah ma teḥla. Ayt Ḥemmuda. A Ḥmed Uyeḥya. A yes-k tekfa leḥya. A Weld Lhadi. A lmuṣiba. Acu txeddmeḍ akka? Ayt Lɛerbi. A lɛar. Tuɣal d lɛar. Ayt Lɛerbi. Tuɣal d lɛar. Butefliqa. A lmut yes-k tsetḥa. A lmut tsetḥa yes-k, wellah ar tsetḥa k-tawi. Tugad, wellah ar tsetḥa tenneḥcam, lmut tuɣal d tazeggaɣt. A Butefliqa. Asellal. Amek asellal? Ad tessawaleḍ ar lbir. Yella wi yessawalen ar daxel lbir, ya. Asellal. Ad tessawaleḍ ar lbir. A Bu Cerrab, a Bu Xerruba, a Budyaf, a Ben Bella, a Ben Jdid, a Ben Ya, ay acḥal yellan, les Ben, les Bu, les Ben, les Bu. Acu ssiɛqa-agi? Anda truḥem akka kunwi? Ad awen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ihi, je vais parler en français. Je m'adresse à tous les musulmans kabyles. Tous les Ben et tous les Bou sont des juifs. كاع اللي عندهم أسماواتهم بن ولا بو، c'est des juifs. C'est des sionistes. Ça va? Ma tebɣam ad d-tekkrem, kkret-d. Ma ur tebɣim ara, inɛeddan Ṛebbi-nwen. D ara wen-d-iniɣ nekkini. Awa, wagi d-iqqaren akka sali-yaɣ-d, ad d-nsali abɛaḍ, ad d-iqṣer ciṭuḥ. Atan ad qqreɣ akin, nekkini amar ara d-iniɣ Ṛebbi ad k-id-ssalayeɣ, ulac, ẓẓayeḍ a win. Aql-i ẓẓayeḍ, atan ulac, ad jebdeɣ ad d-iniɣ Ṛebbi bu umrar-agi. Uf, ay a ddin, ma sensla lbir ulac, acu ay xedmeɣ nekkini? Tura ma d-awiɣ la pompe neɣ ad d-awiɣ ad waliɣ amek akka i d-ssalaɣ s la grue neɣ. Tura ma ẓẓayeḍ a win, c'est pas de ma faute. Akka i d-ssalaɣ, akka i d-ssalaɣ ulac. Win, acḥal ɛemṛ-ik keččini déjà, acḥal i twezneḍ? 60 ans nekkini, bla Ṛebbi ma zemreɣ nekkini 20 kilos déjà, zemreɣ ad serrḥeɣ ɣer lbir. Ssaliɣ 20 kilos, tura i tmara. Amek a Dda Ḥmed? Allô? Aql-ak id-ssalayeɣ, wellah ara k-id-ssalayeɣ, ur ẓriɣ ara tugiḍ ad d-taliḍ. Ɣalu Décor, on va être autorisé, Ɣalu Décor, ad d-ihḍer dɣa ciṭuḥ ɣef JSK, ass-agi di Tegzirt, la plage, xedmen un entraînement, xedmen une petite formation di ṛṛmel n Tegzirt, meɛna a gma Ɣalu, wellah, ad k-d-iniɣ ar setḥaɣ ciṭuḥ s tedwict tezdeg ṛṛmel-nni, yuɣal mačči d ṛṛmel, winna yuɣal, wellah, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, d iɣden ay axir wala ṛṛmel-nni. C'est pas propre, c'est pas du tout propre. Yewɛer ara fell-asen ad sɛeddin une machine, ad sɛeddin un trax, ad nettoyer akk ciṭuḥ les ordures, ad yekkes akk ciṭuḥ ayen. C'est malheureux de voir une plage comme ça, c'est malheureux de voir une plage comme ça, Ɣani. Ɣanu, ma yella ur iruḥ ara lḥal fell-ak, ma yella arraw-ik, tu les gênes pas, tu peux monter, ma ulac uɣilif. Ad nerǧu Ɣanu, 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 Ɣanu. Ulac, ulac Ɣanu, échec de la connexion. Anis Benakli, Laurence Vilaine, Larbi Mouhoub. Nruḥ ar Laurence Vilaine-agi, d taṛumit, yebɣa. Bonjour, si tu veux parler un petit peu au kabyle, il n'y a pas de souci. On va attendre un petit peu. Laurence Vilaine. Allô ? Laurence Villaine, il y a beaucoup de monde qui t'attendent pour discuter avec eux. Bon, voilà, Laurence Villaine, ulac-itt daɣen tikit. Anis Benakli. Aql-i ken-id-ssalayeɣ, tugim ad d-talim, maca ur xedmeɣ akken. Anis Benakli, aql-i k-id-ssalayeɣ a gma, aha, ruḥ wali. Essaye. Anis Benakli. Allô. Wa Dda Ḥmed. Azul fell-ak a Anis, azul d aḥmayan. Dda Ḥmed, amek tettiliḍ? Labas? La, labas, ccɣel ukersiw. Ana, amek ad tettwaliḍ akka lvuṭ akka d-iteddun akka? Iḥerq ddin imawlan-nsen. Ulac, ulac lvuṭ, ulac. Bɣan ad ɣ-rren ar deffir. Ulac win ibɣan ad iẓer, ḥader ad d-teffɣem deg wass n lǧemɛa, ḥaca ssamɛin d lmalaykat. Ẓer belli ḥaca ccwaṭen i yesseffɣen deg wass n lǧemɛa. La, akken-nni d ṣṣeḥ. Ur tteffɣet ara deg wass n lǧemɛa. Ḥaca ccwaṭen, même les singes gganen deg wass n lǧemɛa. Ah, wass n lǧemɛa, ass akk n diri, akk di ssmana d lǧemɛa. Ula kullec. Ẓriḍ, tteffɣen-d leǧnun, tteffɣent-d tewkilin, tteffɣen-d les monstres, tteffɣen-d Van Damme deg wass n lǧemɛa, i d-iffeɣ Van Damme. Nniɣ-ak a Dda Ḥmed, timura-agi n Waɛraben deg wass n lǧemɛa, nniɣ-ak kullec yeɣleq, kullec. Eh, parce que ccwaṭen i ixeddmen deg wass n lǧemɛa, han walaɣ-k s ugiṭar. Ah, cwiya, ata, amundul. Aha kan, ihi, ruḥ kan, ruḥ, fonce, wwet-aɣ-d kra tuɣac. Acu ak-d-newwet a Dda Ḥmed? Awet kan, awet, ẓriḍ, awet, full stop, ḥerq-it, feu rouge, ḥerq-it. Ad d-nqeṣṣer yiwet n Zeddak Mulud. Qeṣṣer-d ayen i k-iɛeǧben, i kečč ur tesɛiḍ ara tuɣac. Ah, wa nekkini mazal. Ad k-d-fkeɣ tuɣac, xdem-it. Ah, la d-qqareɣ ara la, Dda Ḥmed. Aya, ruḥ, qeṣṣer-d ayen i k-iɛeǧben. Ɣas tɣaḍeḍ-iyi, d acu ara m-xedmeɣ? I wid am tigi, d acu ara beddleɣ? Ɣas tɣaḍeḍ-iyi, d acu ara m-xedmeɣ? I tid am tigi, d acu ara beddleɣ? Irad-as Rebbi abrid ur nexli, ma terḍa taɣeɣ. Walit akkenni, walit akkenni, tarwiḥt ad teffeɣ. A weltma ɣas ru, ad ɛedlent wallen-im, ziɣ ad am-teḍru, ziɣ ad am-teḍru, ad kem-id-yaweḍ ṭṭbib. A weltma ɣas ru, ad ɛedlent wallen-im, ziɣ ad am-teḍru, ziɣ ad am-teḍru, ad kem-id-yaweḍ ṭṭbib. Ah, chapeau, bravo. Ad tɛeqleḍ-tt-id la chanson-agi a Dda Ḥmed? Ah, bien sûr, ah ouais, Zeddak Lmulud. Le grand Zeddak. Ah ouais. Wali kan ccɣel-agi a Dda Ḥmed. La réponse, après, la réponse, hein. Eh, d'accord. Allez, vas-y, uɣal, uɣal d keččini. Ah, Acu d takat-agi a Dda Ḥmed? Ruḥ rnu-d, rnu-d keččini qbel. Acu tt-id-ɛqileɣ ara taki? Oh! Wallah ma ɛqileɣ-tt-id. Ad tt-id-nkemmel ihi. Ruḥ kan ihi, kemmel, ad tt-id-neɛqel. Axxam iqewqawen. Kemmel ad nɛet-id a Dda Ḥmed, kemmel ad nɛet-id, as-d-nsi. Aluleɣ-d deg Rebbi twaɣit. Luleɣ-d deg Rebbi twaɣit. Nniɣ-am, nniɣ-am, Muqel ɣer tama-m, muqel ɣer tama-m, muqel ɣer tama-m. Muqel ɣer tama-m. Ay ifra. Ay ifra. Ad nnuba tura. Oh. A tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Nak waqila inek taki. Awa, tuɣac-iw kan ttɣenniɣ, ur ttɣenniɣ ara, wallah ma ttɣenniɣ tuɣac, à part Lwennas Meɛtub, ur ttɣenniɣ ara tuɣac n wiyaḍ akk. Ah, Lɛerbi, yelha, yelha. Awi-aɣ-d abɛaḍ keččini tura, akka, k-nwali. Ad k-d-awiɣ yiwet a Dda Ḥmed, taki ur tt-tessineḍ ara taki. Ɣenni-d kečč, ayen, ini, asma, ay k-fkeɣ yiwet lḥaǧa. Ay k-fkeɣ yiwet lḥaǧa. Ur tt-tessineḍ. Non, ay k-fkeɣ yiwet lḥaǧa. Anɛam a Dda Ḥmed. Par exemple, ay axxam tɣaḍeḍ-iyi, ǧǧan-k akk wid k-izedɣen. Fell-ak aɣebbar yuli, ulac wara k-irefden. Ay azniq g i nettɣimi, irubb-d fell-ak leḥzen. Anda llant tejnant-nni, d iferrawen-is d iwraɣen? Mmektaɣ-d lḥara-nni, f i nurǧa win ɛzizen, di Rebbi la nettɛenni, tuṣṣra ɣef tiṭ n medden. Mmektaɣ-d lḥara-nni, d nettat i ɣ-ijemɛen, d lferḥ leḥzen ma yili, d taḍsa neɣ d imeṭṭawen. Anda llan yeɛlawen-nni? Anda llan yeɛlawen-nni? Cebbḥen tamuɣli n wallen. Abernus-nni n jeddi, yeggra-d kan deg yilsawen. I tmucuha-nni n setti, i tmucuha-nni n setti, tidak i ɣ-isganayen. Lkanun, d ayen yexsi, ad iɣed kan i d-yeqqimen. Wali kan tawwurt-nni, temdel teẓẓerb ɣef wallen. Muqel kan dduḥ-nni, itthuzzun s imraren. Mmektaɣ-d ṣṣut-nni, d yemma i yettdekkiren. Ccfawat-nni n temẓi, ccfawat-nni n temẓi. D laṣel. D laṣel. D laṣel yekcem deg idammen. Voilà, ma bɣan s tura ad txedmeḍ, ad s-txedmeḍ lḥen keččini, neɣ ad tqeɛdeḍ keččini, a xuya, fkiɣ-ak. Allah yelha, Allah ibarek, a Dda Ḥmed, ad k-yafu Rebbi. Allah ak-t-fkiɣ, xdem-it, wellah yiwen ma, bon, xedmeɣ-t-id déjà une fois, llan wid i yebɣan ad t-awin, mais j'ai hésité. Nniɣ-ak ilaq i tt-id-taruḍ neɣ amek? Ma yella tesɛiḍ akka deg wul, tura live-agi atan enregistré, bah, tesleḍ une fois, deux fois. Bien, ihi. Ad t-id-neddem ihi syenna. Ad s-nexdem, ncallah, laḥen. Voilà, xdem-as la musique, xdem-as ayen ilaqen. Tawiḍ, fkiɣ-ak. Ad t-id-necnu, a Dda Ḥmed. Ilaq, ilaq, il faut bouger, ddin Ṛebbi, acu ur tsetḥiḍ ara, tsetḥaḍ? Nekkni, la première fois akka d-xedmeɣ live neɣ acu, la première fois. Ulac, ulac la première fois. Ça, la première fois n'existe pas. Ur existe ara akk la première fois akk. Xaṭer ma tdimariḍ lḥaǧa, y a plus de première fois. Kkes-itt akk. Kul ass ad txedmeḍ. Ruḥ kan rnu-yaɣ-d ihi taɣect. Ad k-d-nɣenni yiwet normalement, ur tt-tessineḍ ara. Ad nsi ad tt-id-nawi akka. Ulac taɣect ur ssineɣ ara. Wallah, kan ma gwin at tmeqbert, ẓriɣ acu ttɣennin. Sel-as-d kan ihi, ad nẓer ma yella tesliḍ-as déjà neɣ on sait jamais. Yal wa d lḥaǧ i t-yerḥan, yelha-d deg yiman-is. Yal wa d lḥaǧ i t-yerḥan, yelɛeb lleɛb-is. Yal wa d lḥaǧ i t-yerḥan, yelha-d deg yiman-is. Yal wa d lḥaǧ i t-yerḥan, yelɛeb iman-is. Am uɣyul mi d as-ɛebban, wwin-d lwiz f uɛrur-is, hennit-iyi. Mi yeffud mudden-as aman, leḥcic-is mudden i lḥeqq-is, hennit-iyi. Am uɣyul mi d as-ɛebban, wwin-d lwiz f uɛrur-is, hennit-iyi. Mi yeffud mudden-as aman, leḥcic-is mudden i lḥeqq-is, hennit-iyi, hennit-iyi, hennit-iyi. D anwi d aḥbib a leḥbab, d lkas-nni d-irefqen, hennit-iyi. Ay d netta i d aḥbib a leḥbab. Attan ihi a Dda Ḥmed. Tsetḥaḍ ciṭuḥ, lɛar, tsetḥaḍ mliḥ. Ur tsetḥi ara, ur tsetḥi ara. Ur tsetḥi ara, il faut, ma tettɣenniḍ, ttɣenni normal i keččini, ur ttɣenni ara i wiyaḍ, ttɣenni i keččini qbel, i wul-ik, umbeɛd lɣaci, ils vont apprécier ce que tu chantes, gneɣ ṣṣeḥ, hein. Amek a Dda Ḥmed? Acu tenniḍ a Dda Ḥmed di la chanson-agi? Acu tenniḍ deg-s? La chanson-agi, ccɣel, aǧa akin ara la réponse xas s ugiṭar. Ruḥ ihi, ar-d ihi, ad s-d-nsel. S ugiṭar axir. Ur ẓriɣ la guitare attan dihin. La, ma ẓriɣ ma terrigli, meɛna. Ah, contrôle-nni ay axir. Fell-as rẓagit wussan, fell-as rẓagit wussan, ala kem-id-yettmekti. Fell-as rẓagit wussan, ala kem-id-yettmekti. Teǧǧiḍ-as-d lhemm d ṭṭlam, ay yerwa lemḥani. Teǧǧiḍ-as-d lhemm d ṭṭlam, ay yerwa lemḥani. D ṛṛay-is i d as-tt-igan, d ṛṛay-is i d as-tt-igan, d ṛṛay-is i d as-tt-igan, ala yettcetki. Ala nitni. D ṛṛay-is i d as-tt-igan, d ṛṛay-is i d as-tt-igan, d ṛṛay-is i d as-tt-igan, ala yettcetki. Ay yessexlaḍ Ceɛban Remḍan, ay yessexlaḍ Ceɛban Remḍan. Ay txeddem tayri. Ul-is yeḥzen yessaram. Ul-is yeḥzen yessaram. Ay srud leḥmali. Atan yessefruy fell-am. Ala yettcetki. Tewwet-it ddunit fell-am, tewwet-it ddunit fell-am, ala yettcetki, ala yettcetki. Voilà. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Lɛali-tt daɣen i taki. Akka, ciṭuḥ la réponse kan akka. Kan ad k-iniɣ awal. Maca, akken nḥemmel, aql-aneɣ nettsuivi-k-id akk-nni. Ṣaḥit, mazal mliḥ. D-teqqareḍ. Ad nseyyi amek, ẓer ad nessaki. Bon, justement, dɣa mi telliḍ akka dagi, bon, le 22 février-agi, ẓriḍ, le vendredi, ruḥet ad teṭṭsem a Leqbayel. Faut dormir, ẓriḍ. Ilaq ad ken-id-yers yiḍes, ma ur tesɛim ara les couettes. Ad wen-iceggeɛ les couettes, mačči d chalumeau tikkelt-agi, ad wen-iceggeɛ. Ad wen-iceggeɛ les couettes. Ad wen-iceggeɛ akk les couettes. Deg l'événement akka xedmen akka. Ad wen-iceggeɛ les couettes, vendredi, di tsumtiwin, ad wen-iceggeɛ tisumtiwin, les couettes. Ad teṭṭset, ɣummet iman-nwen, ulac, ẓriḍ, sexsit tilivizyu, sexsit kullec, ad teṭṭset, a Leqbayel. Ulac lǧameɛ, même lǧameɛ, kupit-as ddin Ṛebbi umikru-nni-ines. Parce que wagi d arraw n leḥram-nni i yenɣan Saɛid Meqbel, i yenɣan Smaɛil Yefṣaḥ, i yenɣan Ṭaher Ǧaɛut, i yenɣan Lwennas Meɛtub, i yenɣan, mačči yiwen i yenɣan, parce que wigi d arraw n leḥram-nni i yenɣan akk les intellectuels kabyles. Aṭas i nɣan a Dda Ḥmed, aṭas. Mačči d yiwen, mačči d sin. D widak i yebɣan, justement, ad d-ffɣen tikkelt-agi. Leqbayel akken ulac. A Dda Ḥmed. Ulac, déjà, ur ttsemmiḥ ara. Tis snat, ur d-netteffeɣ ara. Ur d-netteffeɣ ara. Asmi d-netteffeɣ, ur d-teffiɣem ara. Eh ben, tura, vive Bouteflika. Abla Rebbi n yemma-twen. Ama teffɣem-d le 22, ar nvuṭi deg Bouteflika. Asnert tis xemsa, a Dda Ḥmed, asnert tis xemsa. Ɣef laǧal iṭeḥḥanen-agi i ixedmen axeṣṣar, i yenɣan ameẓẓan, i yenɣan ayas, eh ben, vive Bouteflika. Eh ben, ad sen-nḍewwer ɣer Bouteflika. Ḥareq ddin Ṛebbi-nwen. Ass-a d Ṛebbi. Tura tprofiti. Purin, purin, purin akk le monde, wika daki, wika daki purin akk le monde. Wacu akk acu d-iqqimen akk ur ẓriɣ akk amek ara s-nruḥ, akk wellah ma ẓriɣ amek ara s-nruḥ. Anu-yas Fransa, anu-yas Fransa, Fransa, akk les Tlemsaniens, ẓriɣ belli les Tlemsaniens akken llan sɛan ixxamen dagi di Fransa. Tous les Tlemsaniens, ils ont des maisons ici. La, d ṣṣeḥ a Dda Ḥmed. Ana akka a Dda Ḥmed, acu tenniḍ di lmak-agi? Acu tenniḍ di... Mi tqerbeḍ yiwet, ad truḥ ad drageḍ yiwet, ad k-tini Tlemsaniya. Nɛeddi n Ṛebbi n baba. Tlemsaniya. Wellah, mi drageḍ yiwet, ad Tlemsaniya. Ahna d akk dagi. Ana di Lalman, ana di la Suisse, ana ixedmen axeṣṣar si ṣurdi-inna. L'Algérie, l'Algérie, c'est Tlemcen. Akk iṣurdiyen akk atna di Tlemsan. Akk ad twehmeḍ amek sɛan iṣurdiyen, a Dda Ḥmed, ad twehmeḍ. Arraw n leḥram-nni iḥekmen akk. Amek lmak-agi, a Dda Ḥmed? Acu akini lmak, lmak nekkini, parce que d Ferḥat, lukan d abeɛḍ nniḍen ur ttabaɛeɣ ara. Sincèrement, c'est parce que d Ferḥat que je suis en train de suivre. Wissen ma yella wacu ad d-ibeddel neɣ amek, wissen. Wellah, ad k-iniɣ, ar tineggura-agi nekkini, ḥeqq Rebbi, yettɣaḍ-iyi lḥal. Leqbayel akken service i ɣ-nɣan a Dda Ḥmed. Non, non, yettɣaḍ-iyi lḥal nekkini, yiwet tikkelt nekkini sawleɣ-as i Ferḥat, nniɣ-as a ddin Rebbi, Muḥemmed, souhaite bonne année pour les Kabyles. Ulac, l'a pas fait. Ah non, quand même, il faut souhaiter bonne année, hein. C'est pour contredire les fascistes akk ittuqamen, akk ittneggizen, ittuqamen. Tfehmeḍ? Voilà qu'il faut rendre la réponse. Akka neɣ xaṭi? C'est d'ailleurs, la Saint-Valentin, par exemple, c'est un truc universel. Ferḥat ilaq ad, il va souhaiter la Saint-Valentin. Maɛlic. L'essentiel, ayen ugin nutni, nekkni ad d-nekker nebɣa-t. Voilà des choses anda yettɣaḍ lḥal ɣef lmak-agi. C'est tout. Akka. Yettɣaḍ lḥal. Saint-Valentin. Aɛraben ugin-tt, ça va? Wissen kan 8 mars-agi a Dda Ḥmed amek? 8 mars-agi amek? Écoute, par exemple, Noël. Ugin-t Waɛraben, vive Noël. Les Juifs, ugin-t Waɛraben, vive les Juifs. Neɣ a Dda Ḥmed. Neɣ kra d le 8 mars akka t-id-ikemmel. Voilà, ilaq quand même, c'est ça, nekkini, ṣṣeḥ, nekkini, ilaq kra n wanda ara ilin Waɛraben ugin-t, nekk ilaq netta ad d-ikker, ad k-yini nekk bɣiɣ-t. Anda ad d-yini, anda ara yili Waɛrab contre, Ferḥat ad d-yini nekk bɣiɣ. D ṣṣeḥ a Dda Ḥmed. Neɣ d Ɛid Lḥubb i s-qqaren wikad akka, Saint-Valentin akka, Ɛid Lḥubb. Yuli yiwen ɣef upuṭu, yebɣa ad ineɣ iman-is ɣef laǧal n tmeṭṭut, Muḥuc. Ɛid Lḥubb, Dda Ḥmed, Ɛid Lḥubb. Ay, yuli ɣef upuṭu, yuli ɣef upuṭu waḥed 30 mètres ad d-iḍeqqer iman-is, ad s-iqqar awit-iyi-d Ferruǧa, neɣ anda ẓriɣ isem-is teqcict-nni. Ferruǧa. Ad s-d-nawi Sekkura. Sekkura, neɣ anda ẓriɣ. Ur isetḥi, ur yettneḥcam. Ad s-iqqar awit-iyi-d Ferruǧa, neɣ ad ḍeqqreɣ iman-iw. Ḍeqqer-d iman-ik, inɛeddin n baba-k. Takwact d uxerṭay. Lɛarak-nni. Rniɣ-d yiwet taɣect keččini. Acu ay d-nernu a Dda Ḥmed? Awi-d taɣect ɣef winat, ɣef... Ɣef wacu? Awa, ad d-abeɛḍ tuɣac, ɣef acu tura ad d-aweḍ taɣect? Ɣef arraw n leḥram, anda ẓriɣ akken. Ɣef arraw n leḥram. Voilà. Wa, ad d-abeɛḍ tuɣac akk ɣef les 4DS-agi, neɣ ɣef, ur tesɛiḍ ara. Taɣect tḥemmleḍ, bien, taɣect tḥemmleḍ. Amek a Dda Ḥmed? Taɣect tḥemmleḍ, awi-aɣ-tt-id. Ur d-qqar ara kan ad ak-ṣabun ttɣas. La, la, la. Dda Ḥmed. Bɣiɣ kan ad awen-iniɣ, ssmaḥ ma izad neɣ yenqes. Bɣiɣ kan ad awen-iniɣ, ssmaḥ ma izad neɣ yenqes. Ay leḥbab ur ken-tettu, i wakken ad ken-id-mmektiɣ. Ay leḥbab ur ken-tettu, i wakken ad ken-id-mmektiɣ. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Akken la réponse. Aya, rritt-id, a Dda Ḥmed, ad d-nsel. Yugri-d ccfayat, s imeṭṭi kem-id-smektiɣ. Kullec yugri-d ccfayat, s imeṭṭi kem-id-smektiɣ. Salam, salam. Tuyas, nekk zzman yeǧǧa-yaɣ neǧǧa-t, armi ifat-id mmekti. Kullec ad yegri d ccfayat, s imeṭṭi kem-id-smektiɣ. D ccfayat, s imeṭṭi kem-id-smektiɣ. Fell-am. Ma kemmini ibedden zdat-i, kem-ɛqileɣ ara. Ma kemmini, ma kemmini, ma kemmini ibedden zdat-i, kem-ɛqileɣ ara. S imeṭṭi n wallen-im, ccwami n wudem-im, s imeṭṭi n wudem-im, ccwami n wudem-im, tejreḥeḍ-iyi. Ad ttruɣ ula d nekkini, d imeṭṭi ur d-yettban ara. Yejreḥ wul-iw si nnhati, ad idammen ur d-nɣin ara. Ttruɣ ula d nekkini, d imeṭṭi ur d-yettban ara. Yejreḥ wul-iw si nnhati, ad idammen ur d-nɣin ara. Ay ass amcum i d-luleɣ, usma tesseɣret yemma. Ma terfed-iyi mi ttsuɣeɣ, neɣ tebra-yi di lqaɛa. Ma terfed-iyi mi d-ɛeggḍeɣ, neɣ tebra-yi di lqaɛa. Sma kemmini bedden zdat-i, ur kem-ɛqileɣ ara. S imeṭṭi n wallen-im, a ccwami n wudem-im. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Ur tekfi ara, mazal, meḥsub, juste kan akka extrait. Allah, ara ack-itt a Dda Ḥmed, c'est un plaisir. Mazal ssaɛa, ttwaliɣ udem-im werraɣ am yifri-d, am waḍu. Wali-ten-id kan a Dda Ḥmed, amek ay d-seffqen akk-nni, atna, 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 atna. Bravo. Nniɣ-as imir, nniɣ-as ttwaliɣ udem-im werraɣ am yifri-d, am waḍu, ad tḥekkuḍ-d kemm la selleɣ. Ixef-iw iṛmel-it wagu. Voilà, c'est comme ça. Wallah, ara ack-itt a Dda Ḥmed, tanemmirt-ik. Neɣ a Dda Ḥmed, ukan ad d-texdimeḍ akka beɛḍ les albums akka, ad yeqqim, ad d-texdmeḍ akka l'album inek. Non, nekkini xeddmeɣ i les chanteurs, ur xeddmeɣ ara nekkini, xeddmeɣ i les chanteurs. Ah, ouais, c'est un plaisir. Aṭas, je vais pas te, mačči d zzux ad zuxxeɣ, aṭas les grands chanteurs i ixedmen tuɣac-iw, neǧḥen yis-sent, ferḥeɣ, ferḥeɣ, yiwwas ad d-hedren ula d nutni. Ad ɣ-d-tefkeḍ abeɛḍ n wussan a Dda Ḥmed, ncallah, abeɛḍ akka isefra. Atan déjà tefkiḍ, ad nɛeddel inna yiwen. Ad d-nefk awal, llan, kkes aɣbel, ẓriɣ, Ḥmed Aberkan ur yeggan ara, Ḥmed Aberkan d yiwen yeggan 15 n yum i ccher, ata. Ur tettwaliḍ ara, ahat dagi yeččur ddunit d tiwriqin. Wa ur yessefra. Yeččur, yeččur. Mi yeɛmer uqerru, ad d-ttasen lehdur, imiren ad d-ttasen imeslayen. Ara k-d-iniɣ, ẓriɣ, partout, partout, la ẓriɣ. Ula d arraw ur ttɛaraqen, ula d arraw ur ttɛaraqen, ad tt-id-nsen. Ma les cahiers-inu, les cahiers-nsen. Ula d arraw ur ttɛaraqen. Neɣ a Dda Ḥmed, mi tenṣef tqerɛunt-nni n ccrab, ad d-bdun imeslayen imiren. Ah oui, ẓriɣ belli sɛiɣ teqcict, tewwi taktabt isefra-inu, ǧǧiɣ d taktabt-is, d taktabt n leqraya. Teqqar, ay tenna-k a papa, c'est les articles, d tagi txeddem juge, tebɣa ad teffeɣ juge, d tajujet, txeddem juge, ay teqqar a papa, ddmeɣ-d 96 pages-nni, ad ttnadiɣ les articles, les articles akk, 92, 32, article tel, chapitre tel, ay yeqqar ufiɣ isefra-inek, neɣ ayen kif kif. Neɣ ayen isefra-inu, les isefra-inu nekkini, c'est juridique. Les articles. Voilà. Non, c'est juridique. Ula d isefra-inu juridique. Parce que ça dans le juridique. Akka. Dda Ḥmed, ihi, ad neǧǧ amkan i wiyaḍ ad d-alin. Atnan bɣan ad d-alin, apparemment, atan yebɣa ad d-yali Anis-agi, neɣ isem-is waki, Yanis-agi. Rnu-aɣ-d yiwet taɣect, rnu-aɣ-d yiwet taɣect taliḍ, rnu-aɣ-d tuɣact, ẓriḍ, rnu-aɣ-d abɛaḍ tuɣact, ẓriḍ amek ad k-d-iniɣ? Tu emmerdes le monde. Asma, ula axir acu i k-yettalasen? Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed, tanemmirt. Asma, est-ce que yella wi k-yettalasen 1 million, par exemple, 2 millions, nekk ad ten-ixelṣen? Alhamdulillah, ulac. Eh ben, win i k-yettalasen, nekk ad t-ixelṣen, iḥerq ddin Ṛebbi-ines. Ur ttsetḥi ara. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Voilà, ur teɛciqeḍ ara gma-s n baba, c'est-à-dire akka bɛaḍ teḥdayin, tessneḍ gma-s, ad k-yettalas akini, a ddin Ṛebbi, tɛecqeḍ weltma, ssiɛqa. Ur k-id-uqeɛ lmeɛna, ɣenni à l'aise. Ad s-d-nɣenni, ad s-d-nexdem listixbar-agi, cwiya n tayri. Ruḥ. Ɣas akken ɛzizeḍ i tmuli, ɣas akken ɛzizeḍ i tmuli, allen-iw ur zmirent ara, allen-iw ur zmirent ara. Ɣas akken ɛzizeḍ i tmuli, ɣas akken ɛzizeḍ i tmuli, allen-iw ur zmirent ara, allen-iw ur zmirent ara. Irkul fell-am yeẓri, irkul fell-am yeẓri, yeẓra ur t-id-tṣaḥeḍ ara, yeẓra ur t-id-tṣaḥeḍ ara. Tanemmirt. Wallah, tanemmirt, bien, sidi, acuɣer? Acu tagadeḍ akka, wallah, bien. Tettedduḍ akked umundur, tettedduḍ, taɣect-ik teǧhed, yelha. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed, tanemmirt. Bakin rɣ la réponse ihi. Attan, as-d-nsel a Dda Ḥmed. Temlal tasa d way turew, attan tuli-d tziri, temlal tasa d way turew, tafat teḍwa-d igenni. Temlal tasa d way turew, attan tuli-d tziri, temlal tasa d way turew, tafat teḍwa-d igenni. Ayen akken iɛeddan ifut, s wass ara d-nesmekti, ay aɛrab yettargun tafsut, d waggur ma d-yefrari. Ayen akken iɛeddan ifut, s wass ara d-nesmekti, a wid yettargun tafsut, d waggur ma d-yefrari. Ay masker ccḍeḥ, ass-a s tmeɣra n mmi-s. Ay masker ccḍeḥ, ass-a s tmeɣra n mmi-m. A kunemti a tilawin, bdumt tura taɣratin. Nekni yid-wen ar ṣṣbeḥ, arrac m teḥdayin, nɣenna nezha necḍeḥ, wen nezha tefsut. Nekni yid-wen ar ṣṣbeḥ, arrac m teḥdayin, nɣenna nezha necḍeḥ, wen ulac tismin. Terra-d tasa d way turew, attan tuli tessiri, temlal tasa d way turew, tafat teḍwa deg igenni. Ayen akken iɛeddan ifut, s wass ara d-nesmekti, a wid yettargun tafsut, ur ma d-yeflali. Ata yekcem-d baba-s, gar ifassen-is lfulki. Ata yekcem-d baba-s, gar ifassen-is lfulki. D tameɣra bu zzma ɣilas, leḥbab zzin-d arkelli. D tameɣra bu zzma ɣilas, leḥbab zzin-d arkelli. Ahaw afus ay arrac, d aɣebbar n d-yettali, ur ttqaret zzheṛ ulac, mkul wa nnuba-s ad tili. Ahaw afus ay arrac, d aɣebbar n d-yettali, ur ttqaret zzheṛ ulac, mkul wa nnuba-s ad tili. Ahaw afus ay arrac, d aɣebbar n d-yettali, ur ttqaret zzheṛ ulac, mkul wa nnuba-s ad tili. Temlal tasa d way turew, attan tuli-d tessiri. Temlal tasa d way turew, tafat teḍwa deg igenni. Ayen akken iɛeddan ifut, s wass ara d-nesmekti, a wid yettargun tafsut. Ad k-ibarek Ṛebbi a Dda Ḥmed. Voilà. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Dɣa ma tesmeḥseḍ-as-d bien neɣ ala? Ah, ad s-d-selleɣ a Dda Ḥmed, ad s-d-selleɣ. Eh, ça va. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Acu tettɣenniḍ, ṣṣaḥ Ayt Mangellat, Lwennas, neɣ? Ad d-nawi yiwet n Ayt Mangellat, neɣ yiwet n Lwennas. Ad d-nawi yiwet n Lwennas, ad nesyi ad tt-id-nebrikuli akka cwiya. Taɛrabt d awal n Ṛebbi, deg-s tamusni, acḥal tikkal kemm-ibɣa. Fell-as ma tewwḍeḍ s itri, ɣas ger lebɣi-m d Muḥemmed ad k-id-iselken. Taɛrabt d awal n Ṛebbi, deg-s tamusni, acḥal tidak nniḍen. Fell-as ma tewwḍeḍ s itri, ɣas ger lebɣi-m d Muḥemmed ad k-id-iselken. Ad k-id-yeẓri, i widak izzuzunen. Akbar, Allah Akbar. C'est bien, voilà, voilà. Ẓriɣ belli ad k-d-teɛǧeb akka, Dda Ḥmed. Akin rnu yiwet syagi. Ruḥ. Ay a ddunit m leɣrur. Ḥemmleɣ ad tcebbḥeḍ ad tɣelṭeḍ. Ad tesleḍ. Ad tesleḍ a Dda Ḥmed. Merḥu ur d-frineɣ ara, ay ur ikkatet ay ḥbibi. Aṭan ur yezgil ara, ad ifadden kkawen ad sɣaren. Ɣliɣ deg urebbi tamara, lɣerḍ-is i d-yettaqan. Aṭan mačči d amaynut, ar ɣur-i i d-yennulfa. Ixef-is tṛeml-it tagut, iwet-it lḥedd d iḍerfan. Wwet-iyi di tewwurt, samḥet-iyi ay imawlan. Wid leḥmala tnufa, ad d-iniɣ tufa bab-is. Ḥbib kud tedduɣ yeɣreq, wwḍeɣ ɣer yixef-is. Asegri udem-is yeḥreq, yeɛreq ula d lexyal-is. Asefru. C'est bon ? Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Amek texṣer-it bien neɣ xaṭi? Luxe a Dda Ḥmed, ack-itt, nekk ṭṭafareɣ akka de temps en temps, les paroles. Ur ẓriɣ ara ma yella ɛejbeɣ-asen i wiyaḍ akk diɣ. Ac-qqaren akk lliɣ, t'as une belle voix, a Dda Ḥmed, c'est un plaisir. Wid kan a sidi, c'est un plaisir, c'est un plaisir. Amek a Dda Ḥmed? C'est un plaisir. Amek a Dda Ḥmed? Allô ? Oui, nniɣ-ak c'est un plaisir. C'est un plaisir, ih. Akka i yeqqar win at lwehama, Massi. Massi, ih, c'est un plaisir. Rniɣ-d keččini, ihi. Acu ak-d-nernu, a Dda Ḥmed? Rniɣ-d tin ay yenɣan argaz-is, neɣ rniɣ-d. Tin ay yenɣan argaz-is? Tamurt ur d-tefki lfayda, yeqqers-d fell-as wasif. Ttalasen-aɣ leǧnas merra, ṭṭefra tewweḍ s adif. Kkren-d wid terẓa lmeḥna. Terẓa lmeḥna. Attan ihi a Dda Ḥmed. Ɛic-itt, ula ɛic-itt. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Ur tettkemmileḍ ara. Ana a Dda Ḥmed, les paroles-nni kan, ma yella bla les paroles, ad s-d-nkemmel. Yeḥlal-d isɣi, yessexreb tarix-is. Neɣel d ayenni, Lezzayer ad yissin isem-is. Yeḥlal-d isɣi, yessexreb di tarix-is. Bab n tmurt yuɣal medlul, yekkes-as amkan bu uxlul, incef leqrud-is. Buṭan medref ɣyul, ad aɣ-yeɛṣ ɣef umbul, iqucc-as idisan-is. Lɛali-s. Buṭan medden ɣef ɣyul. Iqejjer s idisan-is. Tinna, tinna, ur ẓriɣ ma tzemreḍ. Neɣ lemmer icbiɣ tizya-w. Lemmer? Ah, bon, neɣ lemmer icbiɣ tizya-w. Neɣ leɛmer cbiɣ tizya-w. Tizya-w ur iyi-ttbur wayla-w. D tagi a Dda Ḥmed. Ah, ddunit, kecmeɣ lbenna. Jamais qeṣṣreɣ-tt a Dda Ḥmed, wallah ar jamais qeṣṣreɣ-tt. Ah, ouais, ilaq ad teḥfeḍ tagi telha diɣen. Maɛlic. Ẓer est-ce que teffeɣ-d a Dda Ḥmed neɣ ala? Ah, ur d-ffiɣ ara, mais kan dwara kan à peu près. Ruḥ a Dda Ḥmed, qeṣṣren-aɣ-tt-id. Qeṣṣren-aɣ-tt-id kečč a Dda Ḥmed, ad s-d-nsel. Hada wa d-teffeɣ a Dda Ḥmed. Twar cwiya a Dda Ḥmed. Awa sekreɣ, ur zmireɣ ara. Ah, kan keččini ma tzemreḍ. Wallah, D début-nni kan i d-iffɣen. Ddin n baba-s, ɣef ubeḥri. La swa yiwen uṭebṭub akkenni. Awa swaɣ yiwen, ur ẓriɣ isem-is wagi, ata. Lburba, burba. Ah, mačči d ccrab i teswiḍ ass-agi a Dda Ḥmed? Ah, lburba, yesɛa waḥed 90 degrés. L'alcool direct. Ddeqs-ik ihi. Wallah. D ddwa, d ddwa winna a Dda Ḥmed. Ah, ddwa ɣef ubeḥri, niqal iwet-iyi ubeḥri, atan yekkes, ça va. Ah, ya bien, ihi. Ak yekkes kan s winna, neɣ ak yekkes kan. Awa yekkes, dayen. Ah, c'est un plaisir. Ayen akk iɛeddan, cfiɣ amzun d iḍelli. Lḥif d lemḥan, mazal. Tafat-iw i d-di ṭṭlam, ul-iw mazal yessaram. Ar melmi, ar melmi? Ayen akk iɛeddan, cfiɣ amzun d iḍelli. Lḥif d lemḥan, mazal ad teddun yid-i. Tafat-iw ṭṭlam. Txedmeḍ lberwi, ẓriɣ, txedmeḍ am berwi meqqar. Amek a Dda Ḥmed? Txedmeḍ am berwi meqqar, ur ẓriɣ ara. Ah, daki, anac, Allah ibarek, atta ɣur texxamt daki. Mais txedmeḍ am berwi keččini s l'écouteur-nni. Ad tselleḍ akkagi neɣ ala? Ad d-selleɣ, ad d-selleɣ. Ayen akk iɛeddan, cfiɣ amzun d iḍelli. Lḥif d lemḥan, mazal ad teddun yid-i. Tafat-iw idel ṭṭlam, ul-iw mazal yessaram. Ar melmi? Ar melmi? Lḥila n ṣṣber yellan tenfel di leɛwam, ulac d acu d-yeqqimen. Ttruɣ ɣef temẓi iɛeddan, d targit di lemnam. D acu akka i d-yewwi usirem? Seg imeṭṭi d-reɣlent wallen, ad d-reɣlent dayen. Ar melmi? Ar melmi? Ɛebbaɣ akk ayen ẓẓayen, ifadden kkawen. Ar melmi? Temɣer teldi-d ifassen, yeɛẓeg wi yeslan, ugadeɣ ula d nekkini. Ar melmi? Ul d lebɣi d aɛdawen, muḥal mlalen, ad ttmuquleɣ s igenni. A Ṛebbi, ar melmi? Acḥal i ddiɣ ḥafi, agris n cctawi, ar melmi? Ṭṭlam yeɣli-d yegli-yi, ṣaḥḥa di Ṛebbi. Ar melmi? Ar melmi? Ar melmi? Ah, wagi ma bɣa taweḍ awit. D lɛali-t a Dda Ḥmed, mi waki daɣen. Ana ac txeddmeḍ kra isefra, txeddmeḍ kra isefra, Allah ibarek, ack-iten. Awit, ayen twalaḍ, meḥsub ili akken, awit. Awi, awi, awit, ɣenni kan, ɣenni ala leɣna, axdam, wuddu kan a sidi. Wagi meḥsub ur fkiɣ ara ḥetta yiwen, ulac, ulac chanteur meḥsub umi fkiɣ, d ayen i k-d-nniɣ keččini kan. Parce que des fois, ur ilaq ara ad ɣelḍeɣ, ma s-fkiɣ yiwen une poésie, ad s-ǧǧeɣ, ur d-qqareɣ ara, mais ma ur tt-fkiɣ ara, qqareɣ-tt-id. Ah, d ṣṣeḥ, ilaq ma s-tefkiḍ akka yiwen, ad d-tiniḍ. Ah, jamais. Ilaq kul yiwen yawi lḥeqq-is, c'est tout, hein. Ad rebḥen, ad bnun les villas, ad d-aɣen tikeṛṛusin lɛali, ad sdragen tilawin, ad ttkellixen ɣef teqbayliyin. Maɛlic. Yiwwas ad d-akin. Nak a Dda Ḥmed, Aɛraben-agi rran-aneɣ ɣer les bottes, ɣer les bottes i ɣ-rran. Eh oui, bien sûr, parce qu'il y a aucun chanteur i yesɛan iṣurdiyen yezmer ad d-inṭeq. Atan aucun chanteur ur d-inṭiq ara ɣef cinquième mandat-agi. La, ulac ur d-inṭeqen, a Dda Ḥmed, les amateurs akka akk ad d-ixeddmen akka, ad d-xeddmen akka. Ulac chanteur ad d-inṭeqen akka, je suis contre ça, neɣ jemɛen iṣurdiyen deg yiɛrar, neɣ après ulac lehdur, ulac. Bac ad orientin, parce que d nutni, normalement, fell-asen i nettkel, nesmeḥsis-asen, nettɣenni-ten, akken yella tura nekk acḥal i yi-sgen, d ayen ur ttamneḍ ara, Yidir kif kif. À la fin, ulac ur d-nṭeq ara, même pas kini, ur tteddu ara dihin, ur tteddu ara i lbabur-ina, ur tteddu ara i lkar-ina, ur tteddu ara i ukamyun-ina, parce que diri-t, ulac ur d-nṭeqen ara. Ḥareq ddin Ṛebbi-nsen akk de A à Z. Uɣalen akk ar deffir, a Dda Ḥmed. Mi d-ilḥeq ṣṣeḥ ad uɣalen akk ar deffir. Wamma tura, aytma yella tesɛa aṭas n lɣaci, ad d-yenṭeq, ad s-yini, a weddi, ur teddut ara dihin. Yidir ad yesɛa aṭas n lɣaci, ur teddut ara dihin. Ad netbeɛ, ayen i d-nnan ad netbeɛ. Akken i nettruḥ ɣur-sen, ɣur-sen ma ɣellin les salles, nettaččar-asen imekwan. Akken i daɣen ɛawnen, mais ulac, ulac. Ah, ulac wa d-ineṭqen, ulac. Ulac. Jemɛen iṣurdiyen, susmen. Ttagaden lḥebs, ttagaden hinat. Akka. Ih, akka, nruḥ ad d-nsali wigi t-iqqaren Muḥend. Akka, akka d Leqbayel. Akka, Dda Ḥmed, à la prochaine, ncallah, daɣen. Ncallah, y a pas de problème, ṣaḥit. Ad d-nsali wigi yebɣan akka ad d-alin, Muḥend Buzerma, Yanis THM. Ad nwali Yanis acu yebɣa ad d-yini. Aucune réponse a Yanis. Ẓer ayɣer akka. Ur sɛiɣ ara ɛni deg winnat, normalement sɛiɣ-k, Yanis. Ini neɣ la photo-iw, berra aqerruy-ik. Ruḥ lḥal anu d ṣṣeḥ, a gma, mais ma bɣa ad d-aliḍ, y a pas de problème, hein. Bon. Ad nwali. Yanis, ad k-id-ɛawdeɣ, a Yanis. On va attendre un petit moment. Communauté est très précise. Donc, oui, il y avait une sorte de cartographie symbolique de l'époque. Quand je dis une cartographie, ça veut dire qu'il y avait plusieurs types d'intellectuels, plusieurs figures de personnes engagées, et à défaut de les connaître, c'était quand même une ressource. Et j'ai le souvenir de ne pas avoir dit sur Mohamed Arkoun, mais d'avoir dit sur Michel Foucault, par exemple, de dire que c'était rassurant de savoir qu'il existait quelqu'un comme Michel Foucault, parce qu'il y a une sorte de fraternité des idées, et cetera. Donc, voilà pour situer mon propre rapport à Mohamed Arkoun. Alors, pour vous parler de Voilà, donc, xla sya akk amek ad sliɣ ɣer bɛagi. C'est impossible. Ansi, Muḥend Buzerma. En sociologie, ce qui va m'intéresser, ce sont les pratiques. Alors, le mot pratique mérite d'être défini aussi, hein. Ulac a Muḥend. Et pour amorcer cette définition, il faudrait Dayan Otman, ad d-ali Dayan. Mais là, il y a tout de suite une complication. Pourquoi ? Dayan ulac, gma ad d-aliɣ. On peut dire que le quotidien, c'est une sorte Ad nɛawed i Dayan. L'ordinaire, c'est aussi une répétition. Ulac. Et si on se laisse aller dans cette logique, on dit il n'y a pas de changement. Ah, ulac a Dayan. Au fil du temps, il y a Donc, acu ara xedmeɣ nekkini, hata. Ulac. Ulac, échec, échec, échec. Ulac akk, échec akk la connexion. Donc, ad ken-ǧǧeɣ ihi.